Nyob zoo os, nyob zoo hnub tshiab rau na. Tau peb hnub no ces kuj tsis los thaij nam tso rau YouTube lawm, vim yog tias ua teb xwb ces tsis khoom los thaij nam li. Lub no lub suab no kuj yuav txog 30 thiab ces kuj mus ua teb txhua txhua yam teb es kuj tsis los tso nam rau YouTube na. Kuj zoo siab hnub no rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube no thiab os. Kuj ze ze peb Hmoob lub tsiab 30 lawm na. Lawv cov noj ntej ces lawv twb noj lawm os. Thaum peb nyob rau hauv Loos Phab Npas no ces peb tseem tsis tau noj thiab na. Tu cov qaib no txog 30 kuj tau qaib 30 lawm, yus tsis tu qaib ces yus niaj hnub yuav tab laj xwb ces qaib kim kim kawg li na. No kuj nkaus li, no li no xwb ces cov qaib ces kuj nyob zoo li ntawm no. Tsis nqa qhauv tuaj rau qaib noj li. Tu ib co qaib zoo no na, txog 30 thiaj li tau qaib 30 thiab os.